This is my food. Hello guys! This is my dinner. Sabi mo, this is my dinner. Hello guys! Fried omelette and... Hello guys! It will watch me and eat. May essence ako. Inom water. Inom water first. Watch me eat. Inom water first. Inom water first. First, drink water. Let's eat. Mama, subok ako. Oh, susubok kita. What's your dinner? What? Fried omelette. Iingay pa kayo ha. Iingay pa kayo ha. Magalit sa kalin. Huba. Sulit ko yun o. Sleeping Beauty. Hello. Walang sauce yan. Ayaw magpababa. Bababae, mamay. Oh. Tapos ako. Tapos. Ay! I got it. Bebe po yan. Ay, ano to? Galit. Masarap ba yung ulam natin? Sakto lang. Hello guys. Scrambled egg. Apple. Ano yan? Brother? Ano yan? Apple. Brother? Apa. Brother? Auntie. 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 Ibana. E? Ano? Ear. Ear. Egaw. Ano? Egaw. Ano ba? Ilaw. Ilaw. Alaw. Masarap. Ulam. Sabang damkaw. Patay yung dam. Patay gutom. Patay gutom, Papa. The door. Just open the door. There it goes. Relaw. Very good ba ito eh? Bibi. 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 Hindi naman ganun yun ah. Ato. Hindi sarap. Ano? Di saat. Di masarap yung alin? Ano di masarap? Itlog. Di. Maganda pa. Di saat. Parang Mahirap. makain na. Mahirap pala mag-vlog. Kasi ano yan, di ko na lagyan ng asin. Hindi ko na lagyan ng asin. Mama. Kala ko may ano ako. Uy, mami. Alam mo may... Wala pa lasa. Wala na itlog. Nakalimutan ko lagyan ng asin. Hirap pala mag-vlog. Buti na may ketchup. Some cake, Diane. Hindi masarap yung itlog ng mama. Hindi masarap? Di saat. Ay, di siya. Yung duck. Ha? Duck. Yung poop. Dahil mo sa dakto, sa chicken to. Mama, ino ako. Mm. Ino ako. Mami.
Nasaan ka? Lasa. Kain, niliin ako. Parang wala akong ulam. Parang kanin lang yun. Props lang ay itlog. May kulay lang. Masabi lang. Mama, Mami, Hmm. ito. Ito ako. Matawa ka, Kalin? Ito makain. Tawa ka? Tawa. Oo. Oo. Kit kain, kit. Mama, kit kain. Cute ba si Kalin? Opo. Mama, sugat ka? Hindi. Again, Mama. Hmm. Ito, kain ako. Kain. Na TV kain. Nanonood ka TV, Kalin? Opo. Oh, bye-bye ka na, guys. Bye-bye, guys. Bye-bye, guys. Bye-bye, guys. Bye-bye. Thank you for watching. Ikaw watching. Bye-bye, guys. Bye-bye, guys. Ikaw watching.